Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan, Asabel, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Isabel. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naimbag ka nagasat nga aldaw. Iraman kumatan akablaawan dagiti padak adumdumngeg. Sapay kuma, taadda kayo amin iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Siak ni Sabel, Lola Sabel kunamlat ta kanyakon. Nagpaisuro ak iti apok no kasano ti agsurat, ken no kasano a maipatulod ken ka tuy surat ko. Ket pagyamanak unay, no mapagasatan met a maibasa, ken maidrama ditoy programam. May salaang tinagbalin nga anak mi iti day di asawak, iso ni Janice. Ngamdak sanggasat tanaggiddandamet lakit din anatay iti asawa na gapo iti aksidente. Manipod idi, siya kun tinangaywan kadag iti talo nga apukok. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Lola, apay naglako kayo pay lang iti si Dayjay palengke. Kunakman no kunayo na sakit ti ulo yo. Ay, itay pay Dayjay apok. Iminuma ko na iti paracetamol. Kan may saan mabalin ajak aglako. Awanan gastusin tayo. Sapay adda project ni Manong Bao. Pasensya kayon, Lola. Marigligatan kayon. Gapo kada kami nga kakabsat. Ay, nasaan ka nga agsawi di kasta Junjun apukok. Apuko kayo. Na kayo langan ti pakalaglagi pa iti day di anak ko. Napatag kayo kanyak. Iso nga saan kayo abaybayan. Di kay agdanag, Lola. Numalpas kami to iti panagadal mi. Si kanto mati pagsirbian mi. Pudno ti kinunan ni ading ko, Lola. Saan kayon to na marigatan? Ay na, agyaman kada kayo. Junjun, Nicole, apukok. Ay na, maragsa ka na kamakanggag iti dayta. Mala, mangan tayo nga rudan ta nakaluto akmatan. Mapanak pa iti pagadalan dalay ka intun madamdama. Itakano nga minti card day da. Anto iti bayad ko, Nana Sabel. Ay na, agyaman akbarok. Ay na, bilibak iti kinagagatyo, Nana. Aywan barok. Kasapulak ti agsalukag para kadag iti talo nga pukok. Saan mo't ngamin nga umanayan ti pensyon ko. Iso nga kasapulak ti aglako. Tapno mapaadal ko ida. Saan kayo matngaup upayan? Angam, kabalan nyo pa yung ngata, kat ni bumakit kayon. Ah, Saan analaka ti mang paadal, kat mang padakil kadag iti ubing ita, Nana. mok dayta barok. Iso nga rod nga. Angam, adamok a pamuspusan, Nana. Tapno, maksayan ti rigat, kat pampanunutan nyo. Ah, anya ngay dayta barok. Amuyo mait nga wan anak mi ti asawak, saan ka din, Nana? Ah, ay, uwain barok. Napagnumon mi ti asawak, nga agampon kami langan iti ubing. Ket no kayat nyo,
ampunan mi ko manilay kang apo ko yo. Nilay ka kunam. Kayat mo nga ampunan ti apo ko. No ipalubos yo anana. Tapno maksayan mo ti gastos yo iti inaldaw. Malaksit iti dayta, ikan kayo pa iti basit agata da mabalin nyo apang rugyan para iti basit a negosyo. Please Lola, saan kayo kumang umanugot? Lola, saan niyo ko mga ipampon nilay ka? Di mi kaya't nagsisina kami ngagkakabsat, Lola. Ay na istorya klaang ba't kada kayo at inaibaga ni Rome. Saan ko nga ipaampun dya adiyo? Sana bali marigata na kagtrabaho. Basta di tayo agsisina. Agdadan na tayo, aginggat maudi nga angas ko. Ipatpatag kayo, onay. Agtrabaho ak kabayatan ti panag-eskwelak, Lola. Maki-sideline ak. Inak agkarwas iti ayan ni Mang Kanor. Ag working student tak. Tap na makatulong ak kada kayo. Anya tinapasamak kan ka manong John. Apay nga agdardara ti bibig mo. Kan adapay di tayong tikiday mo, oh. Apay nanano ka. Dinanog na karod ni Bobot. Diyay siga-siga iti karwasya ni Mang Kanor. Anya, agam apay. Anya ti basol mo. Awan mo tinaramid ko. Masuron siguro Gaputad ado tinakustomer ko itay. Nakarkaron anasuron. Idi adanang tad kanyak ititip. Iso binugbugnak. Talaga barumbado day dya abubot. Awanan bain? Agungat lakit din ni Lola no maamuan na day ta. Ay talaga nga agugadak. Ipabarangay ko day ta abubot. Aglablabos day ta tao. Ay, sana Lola. Ang mga nakarkaro akaungat na kung ipabarangay yo. Ay sana mabalin. Makita na ti birbiro ka na. Ipakita kan kwa na nagkamali ti binanggana. Sakti makamo apok. Oh, Nicole, sumrek ka iti pagadalan? Ay, huwan, uncle. Ay, Diyos ko, anti ko nam. Ni Lolam, ada iti balay yo, Ay, nasapaan na pa naglako ija palengke, auntie. Ay, nagan-ano ni Manong mo John. Anya tinapasamak. Apay, anapan iti barangay hall. Nagduldog tumat nga minday ija abubot. Iso nga rumbang lang ti kasjay kan kwa na. Ay, talagang ipatpatag na kayo ni Auntie Sabilan niya. Siyempre, auntie. Uray da kami. Ipatpatag mimat ni Lola Sabel. Agsingsingpwet kayo. Igadyo ti agadal. Tapno sana masayang ti bambanog ni Auntie kada kayo. When, auntie? Nagasat kayo kaputan na adan kayo iti Lola, akas kani Auntie Sabel. Kumusta nilay ka, Nicole? Nabara pa ilang nga rod, manong. Imbagam ko mga min ka ni Lola idirabi Ngagbara nilay ka. Diyak matamong agbara gayam. Itay ko lang nga naamuan. Kunana na sakit ti ulo na. Direk na pirmi mo ti pudot na. Pinainom mo ka din iti agas? Wan, namindo adaras ko na pinagtumar. Nabara latamat manong. Apay ngay nga ta. Kasla, adarasya sa nakitak iti ima na. Anya, rashes ko nam. Wen manong. Sumangpot ko man ni Lola. Taipan tayo di ospital nilay ka. Ay na, Maridelia. Mare, umayak man. Mabitlaeng. Ay, da kayo gam Ante Sabel. Awan ni Naneng. Napanidji palingki. Di pa mo si Mangpet. Ay, kasta ka di barok. Ay, kasadupay da ito. Ay, naumunag kayo Uray nyo biiten. Tama nga nung paawid da jayen. Ay, napadagsakit ti gagaray yo. Ay, kwa barok. Umayak ko mga rudumotang kaninanang mo. Adagamin iti ospital ti naudi nga apo. Katawan gastusan may para kadagiti agas na. Anya, nagan-ano nilay ka aya? Ay, nanadingge barok. Ala! Ay, aguri ka. Oh, ado iti 1K.
Iso pa yung aramatan nyo. Ay na, agyaman ako na ibarok. Ay na, awan ang yaman, auntie. Ay, wait. Ay, di mo nalaing kayo nga agsala? Ah, ay kwa. Ay uwan ngam edi ka banwagak. Ngam no ita awanan bakit ako. Apay ka diyan na damag mo. Kan may saan mo na makatulong na iti parikot ko. Ay, kadi baga latta Ada ngamin pakuntis ni Kapitan Inton bigat kadagiti senior citizens, iti barangay, para iti fiesta. Ay na, 10,000 ti first prize, auntie. 10,000 ti premyo ti first prize ko nam. Wen! Anya, mayat kayo. Tano kayat nyo, ipalista kayo. Ipalista tinagan nyo. Ay kwa. Ay, amang ano jakon kabailan. Ay, nakabailan yun. Panunutan nyo para iti apuyo. Uray saan kayo mapagasatan. No, first prize. Tadamot, second prize, third prize, adapi consolation prizes. Anya kayat yun? Piso Maronaw, ako testan tayo kat ni Nanasabel. Palakpakan tayo, apaw! Yeah, naimbaga rabi, Nanasabel. Ay, naimbag matarabi kapitan. Damag ko, nalaing kagayam ka no, sumala, nana. Kwa kapitan. No, hindi ka banwagak akawan. Ay, dumalaang itamot ang agsalog ang tipigsa. Anya ngay ba tirason, takayat mo mati makisalip para iti na ito akuntes. Ay, di kinapudno na, kapitan. Kasapulak unay ti kwarta. Nadingging amin ti apo ko kat aday di ospital. Bukas tagarod, na ito asala kat para iti apom. Ay, uwan, kapitan. Malala, palakpakan ti apo. Isala ni Lola Sabel para iti apo ko na. Manong, apay nga ginggaita katawan pa'y lang ni Lola. Uwan nga rad, madanagan ako na. Kuna na ang mapanagdiskitar, tadagastusan tayo dito ospital. Ang maging gaita kat awan pa lang. Sa dino nga tante ayan na. Kaasimat ni Lola, Manong. Nagadun ti problema na, gapo ka na tayong agkakabsat. Ay, Junjun, ikaw. Agyaman kami tada kay Lola. Punak na niyan tinapasama kada kayo. Ay, Lola, ada ipagpagatang ti doktor nga agas nila ika. Ayan na ti reseta, apok. Ayan na, iyagmaw tapan kung gatagan. Ada kwarta tayo na, apok. Ha? Nakautang kayo, Lola? Ay, saan, apok? Nangabakak iti pakuntis ni Kapitan. Ha? Siyak tinapili akalaingan anagsala. Siyak ti first prize. Ay, nakapasyar kayo, Mart, Kapitan. Awan, Nanasabel. Kumusta ti apo ko yo? Ay, kasi ti apaw, Kapitan. Okay, Martan. Kat no agtultuloy ti panagimbag na, ang mga numakarwaran iti ospital intong bigat. Amuyo ka de nag-viral ti video yo may post ko iti Facebook. Ado, tinangidayaw ka na kayo po iti panangipatagyaw ka na iti apo ko yo. Kahit ado tinangtad iti tulong para iti panaka-hospital nila ka. Iswasan nyo na problema ti gastuson nyo iti ospital, nana. Ay na, Diyos ko. Agyaman aklaunay no kasta. Agyaman aklaunay ka na kayaw, Kapitan. Luwa ni ragsak ti nagarubos iti daydi agundaway. Gapo iti daydi apakontes, nasulbar ti parikot ko. Kaasi ti apo, nakalpas met ni Jonjon iti panagadal na, kat isuitan ti mang papaadal kadag iti duapay nga ading na. Pudno unay ti pagsasao, nga iti amin a parikot kat adda agururay a solusyon. Daytoy man ti padas ko a Jaktupolos malipatan. To'y pagayam mo, Sabel. Naimbag nga oras mo, Lola Sabel.
Pudno unay ti kinunam nga amin aparikot ket ada solusyon na. Nasakit ti mapukawan kadagiti ipatpateg iti biag. Ngem patsek nga ada napintas a plano ti Apo para kadakwada ken para kada kayo. Dagiti tallo nga apo koyo ti makuna agameng wenno kinabaknang yo ita. Nasayaat ti panangpadakkel yo kadakwada isu nga amok nga adamet nasayaat a masakbayan nga agur-uray kadakwada. Aywanan yo ti salunat yo iti kasta makadennada kayo pay iti mabayag dagiti apo koyo. Alakastan Lola Sabel ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.